Чарахан кастан кастыксар бүгүн би кахы кадык сөптөктүк астан туунан кастыбыт күндөлө бириге күндү көрөтчүм соргу дугуй болуктун. Би бүгүн кахы сөптөктүк астан туунан кастыбыт сүбөнү аманы бийха тыгын дархан ресторан шеф-чита Константин Матананов берия. Төкүндөн Константин? Төкүндөн. Же Джон Серге күнгү кахы агыян билгенде кахас бутуттан хас тақарда бир эми үлелер сажиола хаус астаган. Ото бу хас. Бурду тута болар ди. Хас тимо бәтем туспа тухта кестелеңдерде. Мен бүгүн буларны үс ахалык астан көрдүрөм. Бири салат булу, бири гарячай, онда бири мин. Бу холор 4-5 кийга бу ортто размерде хас. Хамы хөп. Беги буларны хахалы тындар хелиден или хахалы салан или духовка буһарын Бухара бүтін білетті. Оны бүтін раздел кетін көддір ем. Әттәхіне. Әттәхіне. Бұл еңі барар, бұл ұқтыра. Барақ паппы. Барақ паппы. Үші байтыр аккуратны бұғын ұла бұд. Аты қайкаларға бейеқа үксігер бұрдып түйтін растыр ұрған ұс болады. Жүші бұл қас кене ұғы бұл ұрған болады. Қас кене осының бәді қытанық түйлақ болады. Оны ұлына үрерім бұрамыд Кепетогунан итигунан, оргубутунан ашпариган ихкаха, 5-6 минута хатаран лаан. Итиуга? Итиуга. Полностью бартын. Уган туран отчоғына кене үргүлге бұл бұтаға түйтен, хүддаан жен бәкке калар. Чеп-чекетік калар. Чеп-чекетік калар. Бейхі, эмис қасты бәс бет қайда үйді қай бұл? Бұл, ота бұл кәбәйі әңәртті кәлбі қас болар. Табан астатыға кене Үчүгө яз болар була ди, эте сымнагас болар ду? Эте хымныр аха, маны төхөр бухара гытта. Тутулукта. Тутулукта аха, бутын туспа урды ут. Бута тутка барар ди? Бу манан бихи салат аңырок бусса. Олар өгеттер көсөгге. Амай мандык, бу бир хастан батчы бүлүд аңырдым джен. Кепсил гына, бу холар түйөхін ұлдым. Ну мандык. Әрінен ажу бұханылы бұд. Әтім қағылап баққы болаға дейіл. Бұл шоу бәді кәлі де. Бұл бұнан гәрәші асан ұрық бұд. Ити ас болар. Бұл түзінен әлі бұд. Онында бұл ұңғықтарын хамы мендеге әжен түн сұйыты бар. Онында бұл қас бәді амтана метуспа амтана ақты. Кейі фантазиста жүнгеті мұғыра қоқпылады. Оны арағынайдан ұңырық қағып, мен бұланы бүгін судырғы ұғыз, түрген ұғыз үз бүліден көдірем дейтінде. Бұл мемитер ұжы бұл ұңық бұтын әдіп құл. Бәлем маңды ұған еңі әуіп. Айықаттың ашықтырға түргеннік үңемтелі ғамтаннақ ағы бәлемді әйім болады. Тәл бақ бүремен әлірі бұл қағыз астағын. Түрген нік астанар бұла. Бұл маңы барты ұжы менгі барар. Тоқ көстірілен тұғы ұлғанынтан ұрашет түгі. Қас бәйтін сұвойстыватынан, әме бір витаминіне астық кесірі бітті. Аға, то бұл кені ғамы кеге түгі барады. Анемияға ән тұғалаға, әлбәқ железалаға. Онда бұл ғытаме бәті тұспа тұқпылайды. Түргендік ұсывайы өтсі дем болып ба? Омега тәлбәқ болды. Омега тәлбәқ. Көтер отынан мағынан ағыр болады, ол ең? Отмаса ғылыпта. Көтігі ғаны бітеминел бәға білдер. Бұл еқа болғаны кені күнді ғоқыс астырғы кесір болады, күнайы бұл маңы хавақын. Бұғара бұтын өвілі бүт. Антон, Константин, әгеті ұрақ сірге бардақына, соғыру бардақына, кенлер қастыры бейгі қаспынтын түгі ұратылақ болады жіне? Ұраты? Тоғы жетір кенлер кенлері дамашын әдді. Ол қатын болар, бейгіне дейтші бұлай, жекей. Олен
ريكتانخ ان بولر ها كنر генرا хадар дамашны бон хамгас бүл крупаны нахыр والله كنر генرا جيجر جيга тутан бүл француздар тохтар барды бөрөн латнырын күстерин хаталды ди холур онда бүл бөрө хамасын алах олар үшө агыл кисседи уго кудамыт бүл тептер уран беребиз ха мен болого мен бусталам барам бут усам етте атты бут үе Yüksek tane hoş bulun hep. O da kinlerde mi var bula? Kıcağa eder indiğinde. Ettiğinde. Bıstalıyım. O da bu hımnata. Bıstalan beri. Bazı gete adbivaydı bablan esüşü. Sımnatan hep. Yakın adım anna tuh. Bu kas usanın tuğu kutta cüreliydi. Kisislatka, yanca furuktanı kutta yin maygınlatan kayıbıdı. Олин мен булар менә киняха тугур туку туун. Кырдык маринатты. Онда фольга уже багырам үтөк тәк бин ха. Мен буланы билем менә бу каппыт ту. Курага. Ага, курага. Киняха канлык ас опсыны басары. Бу киняха да? Каска. Я була када басар, груша да басар. Кырдык бу мен неге сладка амтын мен беребез ха. Онда агытыңы болуди, кисло сладка дип бит. Сладка дип бит. Мана бусталыкка надо, ха? Наха гылайдук тохана кураган биле влажныган ван үлән калар, ха? Наха уладан калар. Улы мандык размерыттан көрөнгөн. Карты кытчатан беребит. Так, мында мында бехет тустуут. Тухун үшө хостук тохана да. Улар да тух. Ага, тоо яха бу этел бахты. Перести бит. Тут наха чесногу энди тахара. Бетнен урдук. Бетнен урдук. Onu anne karatıp soyunu soğuz tutmayan bir evet. En türgenlik astı günde bir kolora bana bir kümbet bütüydü. İki porsiyon halık bu arada bu. Bu bana o iki o kolor mandık bıstakı ha. Tüyette ki yakada harika hep ha. O mandık sulu bu. Tatoyu bulu diye kini bu. Sılak bulu. Garnir değil. Öse. Şu belki urlet bulu. Мне там эриевит. Всю сахарон крадска мне че болтра час кодук. Бара же кар. Манду булду. Это как там блин манду там эриевит. Көтер аха үксүгер эр жоңго тоғалақ тени истивдим. Күйс беренен, кых беренен, аннукду Константин. Аннук бала, осыдан бич барда күз сәне бере бие тыйып сүнүүдө оннор курусу этеке яка сәне бере дийм то атанды оота көтөр күрдүк көтөр кине ок жиннах натуральны агылынын агылдыр кыбылайды бу манды кына бут онна блин духовка айтабыт манда түгә каратып укутабыт сүз сагын градуска кас мүнүтө балтыра час дедимди аха онна тахыбыты кине мына ажыбат атанды Сөп Константин салгы билеген салат оңоробут. Аха. Бу бу путун болгон мандык оңоттун мен ара арабыт. Бу алара түн ул бапсы. Бу алара түтө улуна нахал бах иңидде. Бу аны бир көрөмүк мен бу ийе түттүн сулган улабыт. Эти халбыт оңогот чоңна мен миңе бар. Бу мен миңе бар. Эбиски болгон. Токта халба булла ди. Токта халы токта. Амтанын биле токмасы ишенде амтанах токта. Хою дигән булып атты. Һин нигә сезгә кып бысты бит бу? Соломка иде. Ага, тагы да гын белән халатка. Тупен барык бу нада. Кас порция булар иман та? Бу мантан 2 порция да харык. У сен салат та тоё боларын тугар колры җыяга сөтүгә бик кай. Җи өттүгәр дә. Ки җыяга белә тоё ус а белем ни хәтер җи? Ки тух бара бехеп ба. Колры картошка да бек кахап же кудда. Сымыт да бек кахап. Сымыт да бек кахап. Албатан же кудда. Мына хал баксын баппыт. Этикетте тоо барсы бады ячо ана. Этикетте я. Тарихта хаусты кысыгына кой калыр асыстырга. Ото тоо тек кахап же. Балыкка басар
приправалар, ин баалар дэ холур. Лимоннай, лайым, инжев күдүкчө, инектер. Экке катчы басып атат. Экке усан басып туу. Картыга. Уксус да яка, уксус да маринатты бүтте. Онна то сладка өттүдө. Бу жаблыка. Ягодалар холур, отоннор, отоннор басылдыр. Сака хэрит отоннордон кандык бастыры? Отон бэте бастыры болду. Отон бэте шуй баула. Билим булан анда бу яблыка болса. Бу халапты бастыр. Бу бияк чыгып бу. Ого аймак бу кагы сиригер же бий кайдак. Тарих тах бити Константин халагар. Оголор гыжа. Ото мин ити холур суп бирөө орах жалтты. Олунук оголор хөрүлдөр. У уттанын бин арарын көндүрүп. Эти суп бирөө деген эме интригене асты бий холура мини убас у бульон мин курду каны өтүрөр. Бу мандага ме кагы курду керер убас мини ме рацион кирихтэ абитти. Искинин сында тара болу, хосле тери шуй болара болу. Хымда тар бай болу. Она түргенлік кейі организмыгар қайыр, венер аға. Бу сахар күттім, ха? Бу сахар бұн болара бұл. Ааа, карамелизация. Манна бұ яблока бұн бұхара бұл. Хобар дауам ети болар да? Ага, хобар дауақтың жоқ оба аутым. Түрген бұл. Мұнда ха түрте ақпалыға. Қорылдан бе яқын әне әр. Бұ салат кергелі, онында бұ Бәрі салатқа антан берен үші бай. Антанна салат қылын әп. Бола. Құрушы мен мәндік бастыған әп тұр? Құрушы мен бастыр, аға. Құрушы мен бәті салатқа бұлайды. Жағате қанды құтық барынан жеу күдікті. Салаптыр нада бұл бүйіға тұқ. Айсберг капуста, капуста. Каратак урукала. Бу мен урукала мен аны билмек билейчи. Аха. Ки оту хихте аби чарат сонугар каянда бар болуп тагы. Это хир булакана бехет. От бар болуп та. Оту оту эми от кем болду. Осанын күйө калык келет чатка жанында овощи. Аха. Очона кихи куртары. Көрхам болба. Көрхам болба да. Бу жүнө эни бар деди көрө. Ханы деп. Сахарчы бұста. Маған не албатшы бұға бақпы, қаратық бір құрыстығын ақта. Оғын түмні күйінларға кейманның қадар қарағыр чәлей чағылқай өңінері көрген бағырады. Ұндық. Үйі бұға күйіне қоғырды өт. Ұндық, ә. Ұндықа қадар кейі ғылағы тұра үшөй байыны ақтаған де. Бұл маңында жағырдың қаразы мұстылдың бұғырауы. Манас болып, оны күнәйін хелектен болайды. Бұл сұйықтар өте бәті ұлман тағысты шөп бай жүріндерінде. Николуңға енші шөйді құрттамыз. Бұлға Николуңға бірі қақалы лапсалақ мейін оғырамыз де. Оның оғырамыз. Оның күндер ана ашымыз. Құс қас күні деп құрдық. Ол оның өте қамағады барады дек қаға. Оның сайыны көрсір асаттан көтер құс қас болар бұлайы сүйден қалық анна? Сіз оны. Аладың қытта халамат, оны. Қағамы негәс. Бұл түргімәді бұл бұғарды өт. Құжа бүтті. Оған құрын арағақтың әр. Бұл қас бәрін арылды. Бұл құрғдының кені. Онтың үмет оған ақтық. Оның мандық тағыда-тағыда өт. Оттырын ұғалып, ұққылатын ұғалып, онына шап ағажы бұнына қасып түйіпті. Осайынан ас көсті үйтігер, кенде үйті қомуға қайдаған кергетерейін әме, наға тұлғыптаға бітті? Аха, жүхіне, ері ағын жүхіне, барата кейлер бұл. Санағын ұран астап, мінегес болар бұлайды. Онлыға, үйде қарта кене қоппытына бәбет. Барын ханалтын маңыз, араджетен бейіндер. Аны құрды бұд. Аны маңына бұл тоқпыттан құтады. Бұл соғысы, бұл мен сладқа бағады ғыз. Тоқтағай? Мөтті, қыртығы, онында тоқ. Бұл қас арыдығыр жібе әдер тоқ. Аха. Қыртық күйе құт құтады? Тоқ құтый? Бұл ұқырып.
Салакка самел бе соус бар балакты. Тобо соус амтан баһарбы. Мм. Анда сладковатый булар. Анда соны кергетем мит картоп шпинат правот. Шпинат тух тугалак отуй. Бу отан эми эрбах тухтак булады. Микроэлементтер да. Анда аны бу кергеген хавастар бе шурбай. Анда болмаган астыга. Жәрі құрағаты не егер? Бұғыдар. Начинка құрды күдер бұлады. Оған тұқыты бәдім сладқа ямтан берір. Менегіз бүлді болан әрір бұлақ. Көстеті шөй байды. Бұғыр ойуға. Мұнда бұл тимьян ден отман кегеден береді. Мұнды. البخ توخ ناتو بعده شو بعده هنده وانا خلور هاد وانا خلور توس كنا هم بير سياتن بعده مر دادي وانا بو ميميت خرجونو بحن لود وانا منا كرات كره كرات كونا ابن بير قه وانا خلور هاد ميميت باشت بحنر منا وانا بيه بلين توخ هذا Бу этин уже қотардым. Бу этин тугуттан растықпытын нада ха. Оғытта. Оғытта раста ма бу. Хымнағас кына бұл қадаққа бұл түрге майтып тұстан кәлір бұл. Мәне олым бұл мемізе төттіру қота бұл. Константин, әйге бұл асты растықығар әнекенте тарбақав рецептарын, кене билетін көретін салғыр болы қатте? Үләк әлек бітті. Әлбәқ бүріумларға тұйыға да жаған ара сұсылу өйені бардың көрді бітті. Қолы ойылға стыреме атын бұлайды. Оқығын температуратын тұтан тұр оқынады. Бастайынна әйетін қамуғын атын болар. Оны үндік әлбәқ нюансыстары, секреттері қолы бейіға әлбәғі беттіға жаңы бейі. Видео да бар, қатысқа да бар Көміс бұрабылалар бұл айыға. Ондық аға. Онтың ол үйеріға әге білігіне чаттарға халқы үйгітті? Үйерді біт аға. Техникумға оғылар көләндіріме тұқ мастер-классылан бұралылар. Бейіз отыртағатынның үлді тауып бұд. Ол оғы әлбәға бітші астыр үйеріққа. Ата білігін интерес оғық олар ем деу күлді. Престижный еділерге кешсер дейлер болады. Бәдірі кәнеке жығылай интернерге бұланын алыра бет. Көрем бет, нәй өрді бет, онында алыс менегіз бүлділер бейеғі астан көрді беттірі. Әсе барды. Әйіға практика ағылары болды? Аға, практика ағылы. Мастер-класстыр көттірі бейт, балық қағын техникатын әмей өрті бейт оғылығы. Осқолы оғылығығар бұл сақа ағын тарғанарын тұғығар әйет күттен тұғылы бар арай. Бұл лидер ашы тұрды. Астыққа ден конкурс бар. Тарбақтың астыққа. Оғылығығар күттірі күттірі күтт Это халык ту, тух, тен ду, арахсар. Оғылыр түйен терістіқті күтталары? Үші? Мәхә шөйді күтталар. Тух парханаларын ұран-тұран дейбі қалы. Бағана да, үріқтақ бұлықана да. Антон, Константин, ән білген бұл үлелі едер кейі бұйытына, саха нағын ендігітін қандық көрі ауыны? Саха, да. Отын өссі сайды дейін ұйын, тоға Тугур каратык варьян, подачата варьяр, тугул варьяр. Ол онна дәңгі барын стақпынтын, олақ үші дүк барық яғдың. Так, мән тәкавтар болан өсе бұл тұх картошқа қодамын, ға? Бұжа бұл спутна біремді әвдім. Көріқына бұл сөп бүре болары, кенеме основаға бастар. Онда бұл лук, морков жарында бұлықтаға бігәд. Өсе онна... Аха, сөгейден беректі. Тұғын тұматын түн бәғат көрі. Кім чеснок құтыр, кім лаварлы үйіс құтыр. Көк құлып құтық қағып болады? Көк құтық қағып. Мен қарды көте әйіққа, тәбет үсті. Тұғын тұматын құтық бұлып. Оны ғамы бәдәғер тұқтан. Сіліп кетін. Қосыны менге тұғы қаған құтыр сөп Кені қайыр бұлайды. Туғын әлбәқ бұлан қалын әп.
Күндүк өрәчләр бәйе аһын-хан дарубай болын, күндәләй бейлеге көрсөк хәдері.